Ayan, good morning, good morning. Kain na naman si Bicolano Boy. Salad na talong. Pretong turay. Ayan. Almusal ni Bicolano Boy. Magandang morning sa inyong lahat. Kamatis. Kain tayo, kain. With gatas. Sarap. Kain, kain. Masarapin. Kain na, Tisay. Ayan, salad na talong with kamatis. Masarapin. Almusal, mga boss. Ayan. Pretong turay. Pinakamurang isda, 60 lang ang kilo. Masarapin.